onze klasjes gaan. Oh my god, show it! En dit is weer de zoden. Zo, ik ben er helemaal ziek. Hey! Wow! Oké. Okay. Wat is er? Daar gaat sprechtisch. Hey. Echt een beetje vlotter. Punt met dat hebben we de store groot. Pétur Krossfiskur og hérna er Pétur Krossfiskur og Svampur Sklanga. Hér fundum við ok, hvað fundum við aftur morgun svona, já. Við erum búin að finna fjóra svona. Yes, ég get tekið allir hérna fram. Nei, þeir eru fimm hérna. Nei, ok, þeir eru bara fjórir. Hér er einn sjóði. Þetta er svo ótrúlega flott. Setta ekki þetta og þessi líka. Du. Hvað ekki sjungum hún því? Þessi er vinnur. Jó. Hér er einn sprettfiskur. Það mjög fítið. Allir í það. Hér er sprettfiskur.